Let's just put Susan down. Susan Lloyd. Bore da, a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Jyst rai hysbys yn y cefn o'r taflen. Yr ordination wrth gwrs, bydd pachedig Josie yn cael ei ordeinion o ffeiriad. Ac wedyn, y diwrnod nesaf bydd ei wasanaeth cyntaf. A felly ar ôl y gwasanaeth bydd cinio dewch a rhannu. Ac mae yna nodyn
yno i siarad â Jane os da chi'n meddwl am ddod â rhywbeth o gwbl. Ni fydd camau bach wythnos nesaf, felly dydd Iau nesaf, oherwydd cyngerdd yn y Gadeilan. Ac wrth gwrs mae'n na datganiad cerdd dydd Iau, yr un olaf y dydd Iau nesaf, ac triawd baroc. Mae'n syndio'n diddorol iawn. Yn swyddogol, mae'r tymor y cor wedi dod i ben yn anffodus. Ond wrth gwrs, byddwn nhw'n canu yn yr ordination yn y gwasanaeth. Ond da ni'n deud ffarwel i rhai ohonynt, ac mae'n amser trist i ni, ond wrth gwrs mae'n hyfryd hefyd iddynt weld nhw'n just mynd ymlaen i'r byd. Set them free. Felly, da ni'n just gweddio dros y rhai sy'n gadael cyn ein gweddio heddiw. Felly, dyna ni. Ymhyfryda yn yw, a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A gadw di yng nghariad Crist. Ymhyfryda yn niw a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Gan gynnull i ddathlu'r cymyn bendigaid er gogoniant i ddiw, yn baratawn gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn aioni ein tad tregarog,
wedi'n cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywiol. Dad Nefol, yr ydym wedi pechu a feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wydd ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn ei farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, mae ddeia i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw, adrig ar haw wrthych, maddau i'ch chwi, a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Rhagflaen a ni o ddiw a thragorol rhas, oherwydd a ni ath barhaus gymorth, fel yn ein holl weithredoedd o'i cychwyn i'w cwblhau yn o ti, a gogyneddwn dy enw sanctaidd, a chael o'r diwedd gan dy drigaredd, lawnder bywyd, trwy Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Darlleniad o lythyr yr Apostol Paul at y Colosiaid. Garedigion, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch eich gilydd os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuoedd y sanctaidd i chwi. Felly gwnewch wythau.
Tros y rhain i gyd gwisgwch gariad, sy'n rhwymyn perffeithrwydd. Bydded i dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau. I hyn y cawsoch eich galw, yn un corff. A byddwch yn ddiolchgar. Bydded i air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb, a chalonnau diolchgar chanwch i ddiw salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw Iesu Sanct Duw, gan rhoi diolch i Dduw, y Tad, drwyddo ef. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch am fawr i Dduw. Gras a thangnefedd efo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Ioan. Bryd hynny, roedd y disgyblion yn cymell Iesu gan ddweud, Rabbi, cymer fwyd. Dywedodd ef wrthynt, mae gennyf fi fwyd i'w fwyta, a wyddwch chwi ddim amdano. Ar hynny, dechreuodd y disgyblion ofyn i'w gilydd, oes rhywun tybed wedi dod â bwyd iddo? Medda Iesu wrthynt, fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr un am hanfonodd a gorffen y gwaith a roddwyd i mi. Oni fyddwch chwi'n dweud, 4 mis eto, ac yna daw'r cynheuaf. Ond dyma fi'n dweud wrthych, codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meysydd, oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneufu. Eisoes y mae'r medelwr yn derbyn ei dal ac yn casglu ffrwyth i fywyd tragwyddol. Ac felly bydd yr heiwr a'r medelwr yn cydlawenhau. Yn hyn o beth y mae'r dywydiad yn wir. Y mae un yn hau ac un arall yn medi. Anfonais chwi i fedi cynheuaf nad ydych wedi llafurio amdano. Eraill sydd wedi llafurio a chwithau wedi cerdded i mewn i'w llafur. Dyma Efengyl ein gwaredwr. Fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith a roddwyd i mi. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. O cymharol fyr yw darlleniad yr Efengyl heddiw, ond o bosibl nid yw'r hawsaf i'w ddeall. Felly er mwyn gwneud unrhyw wir synwyr ohono, mae angen i ni feddwl am yr adnodau hynny yn Ioan pennod 4, sydd yn union cyn y darlleniad heddiw, ynglŷn â chyfarfyddiad Iesu a'r wraig o Samaria, wrth ffynon Jacob yn Sychar. Rwy'n eich gwahodd i edrych ar y poster hwn, neu lun bach efallai, sydd gennych o'r cefn, sy'n darlunio'r stori hon. Cafodd ei beintio gan Sigur Cwrdy,
o ffeiriad o'r Almaen sy'n defnyddio peintiadau yn yr un modd ag yr oedd Iesu yn defnyddio damhegion. Mae'n datgelu dyfnder y neges Gristnogol drwy drosiadau, wrth iddo ddal hanfod yr ysgrythyr a chyfanrwydd bywyd dynol. Edrychwch ar y wraig o Samaria, a aeth i'r ffynon ganol dydd, pan oedd y tymheredd yn codi i'r entrychion. Roedd hi wedi byw bywyd lliwgar iawn. Edrychwch ar ei gwallt, heb blethiad a'i ffrog ysgarlad. Y ddau yn drosiadau yn erbyn confensiynau arferol y cyfnod. Roedd hi wedi mynd gyda'i ffwced i dynnu dŵr, anghenraid ymarferol. Sylwch ar y siafft o olau yn dod i lawr rhwng y ddau wyneb ar waelod y ffynon. A yw'r golau hwnnw'n cynrychioli trawsnewid, ac a yw'n drosiad ar gyfer Iesu fel goleuni'r byd, ac ar gyfer y trawsnewid sy'n digwydd yn y wraig wrth iddi gael ei newid gan yr ysbryd glân. Ar waelod y ffynon, gwelwn ddau wyneb, wyneb Iesu ac wyneb y wraig. A oes yma drosiad o fondio, sef ymrwymiad ar Iesu, yn ein hatgoffa fod Duw yn gydymaith i bawb sy'n sychedu am ac yn derbyn gwahoddiad Duw. Mae Iesu'n wynebu'r wraig yn dyner ac yn ei herio am ei ffordd o fyw, nid mewn ffordd feirniadol, ond mewn ffordd sy'n ei gwahodd i gymryd rhan yn y dŵr bywiol y gall ef yn unig ei roi. Trafodant y gwahanol ffyrdd ymaint yn addoli. Maen nhw'n trafod pwy yw Iesu, ac mae Iesu'n datgan mae ef yw'r Meseia y disgwyliwr amdano. Mae hi'n chwilio'n ddwfn i'w henaid, ac yn darganfod gonestrwydd a heddwch. Mae Iesu'n cynnig bywyd ac ystyr iddi, ac mae hi'n sychedu am y dŵr bywiol a mae'n siarad amdano. Mae ei bywyd hi'n newid, ac mae hi'n mynd i rannu'r newyddion da ag eraill. Ni ddylem ddiystyru arferion diwylliannol y cyfnod a syndod y disgyblion pan darganfuant fod Iesu wedi bod yn siarad ar wraig hon. Efallai y byddwn yn ystyried rhagfarnau o'r fath yn hynafol yn yr 11 ganrif ar 20, pan fydd gennym gytundebau fel y datganiad cyffredinol a hawliau dynol a chyfreithiau ar gydraddoldeb. Fodd bynnag, nid oes angen i ni edrych yn ôl mor bell ar ganrif gyntaf i weld rhagfarnau o'r fath yn bodoli. Trwy gydol hanes dynol ryw, mae cenhedloedd wedi ystyried eu hunain yn well na chenhedloedd eraill. Meddyliwch am yr ail ryfel byd ac erchyllterau'r Holocost, a ddaeth o ganlyniad i ei deoleg honedig un person. Meddyliwch am y cysylltiadau hiliol yn yr Unol Daleithiau. Meddyliwch am yr rhyfeloedd ethnig niferus mewn gwahanol rannau o'r byd, hyd yn oed yn y cyfnod diweddar a'r presennol. Dyma beth all ddigwydd, pan fyddwn yn gwiro oddi wrth fyw bywyd sy'n deg, yn gyfiawn ac sy'n parchu'r ddynoliaeth gyfan. Os ydym ni'n wirioneddol gredu ein bod ni gyd wedi'n creu ar ddelw Duw, mae yna oblygiadau difrifol i hyn, o ran y ffordd yr ydym ni'n rhyngweithio â bodau dynol eraill. Yn ei lyfr Rowan's Rule, Cofiant i'r Archesgob, mae Rupert Short yn dweud hyn. Mae'n golygu ymhlith llawer o bethau eraill, ein bod ni'n fodau dynol sy'n byw mewn perthnasoedd lle rydym ni'n rhoddwyr ac yn dderbynwyr, yn dibynnu ac yn rheoli, yn gallu adlewyrchu bywyd Duw ym mhob agwedd ar yr hyn ydym. Dydan ni ddim llai ar ddelw Duw pan rydym ni'n cydnabod ein dibyniaeth neu'n diolch na pan rydym ni'n gwneud penderfyniadau neu'n dangos cariad Duw i rywun arall. O geiriau Rupert Short. Ond ydym ni o ddifrif yn wir boeni am gleifion y byd, clawd y byd, neu'r rhai sydd ar y cyrion? Fe'n gelwyr i adlewyrchu cariad Crist. Mae'r eglwys yn aml yn cael ei gweld fel sefydliad sydd â ffiniau cadarn yn ei lle. A rwyf yn gwerthfawrogi traddodiad eglwysig, wrth gwrs, ond nid pan fo'r traddodiadau hynny'n drech na daliadau'r ffydd Gristnogol,
sef caru'r arglwydd ein Duw a charu'n cymydog fel ni ein hunan. Unwaith y mae'r eglwys yn ystyried ei hun yn freintiedig ac yn uwchraddol, mae'n peidio bod yn agored i'r ysbryd glân. Ac mae'n peidio a gallu croesi ffiniau fel y gwnaeth Iesu yn y stori hon. Ni ddylem fyth ddiystyru effaith y mae'r Beibl yn ei gael a roi bywydau pobl mewn persbectif trwy ei helpu i weld gwerth ei bywydau eu hunan wedi osod yng nghyd-destun ein credoau ehangach. Pan rydyn ni'n ceisio gwneud synwyr o'n bywydau a gweithio allan pwta ni mewn gwirionedd, mae'n help cael stori fel hon. Trawsnewidiodd a heriodd gweithredoedd Iesu, disgwyliadau confensiynol, wrth iddo wrthio'r ffiniau a chamu y tu allan i gyfyngiadau ddewiaeth draddodiadol, ac estyn allan at bobl o'r tu allan. Mae Ioan yn ceisio dweud wrthym, mae Iesu yw gwir waredwr y byd, rhan o dasg Meseia Israel, a bod iachawdwriaeth wedi chynllunio i ymestyn y tu allan i ddewiaeth, i gofleidio'r byd. Mae un sylwebaeth y pwysleisio'r ffordd a mae Ioan yn tynnu'r darllenydd i mewn i'r stori, gan ei gwahodd i gymryd rhan weithredol yn y gwaith o ddarllen y testun hwn. Nid fel sylwedydd, ond fel cyfranogwr. Efallai y gallwn ni yn awr ddechrau gwneud synwyr o ddarlleniad yr Efengyl heddiw. Mae'r Iesu'n defnyddio gwirioneddau arferol mwyn arwain at wirioneddau ysbrydol a'i hegluro. Mae'n ein dysgu am ennill eneidiau sy'n cynnwys hau a medi, yn union fel mewn amaethyddiaeth. Mae hau yn golygu paratoi'r pridd a phlannu'r had. Rhaid i galonau fod yn barod i dderbyn yr Efengyl. Mae'r broses hon yn cynnwys cariad ac amynedd. Mae medi yn ymwneud ag eneidiau sydd wedi clywed y gair ac wedi penderfynu i fyddhau iddo. Gall hyn gymryd sawl blwyddyn weithiau. Mae pob cam yng nghynneuaf ysbrydol eneidiau yr un mor angenrheidiol ac yr un mor werthfawr yng ngolwg Duw. Dylem roi'r gogoniant i Dduw pan gawn y fraint o ddod ag eraill i wybodaeth a chybol o Iesu Grist. A dylem gofio mai Duw sy'n darparu'r twf ysbrydol trwy newid calon person. P'un a dim yn hau neu'n medi, yr hyn y mae eraill wedi hau o'n blaena. Dylem gofio geiriau Iesu pan ddywedodd. Fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith a roddwyd i mi. Pan ddywedodd y disgyblion, Rabbi, cymer fwyd, atebodd Iesu fod ganddo fwyd nad oedden nhw'n gwybod dim amdano. Roedd ei ddisgyblion yn camddeall yr hyn yr oedd wedi ei ddweud ac yn meddwl bod rhywun arall wedi dod ag ychydig o fwyd iddo yn gyfrinachol. Yn union fel y wraig pan ddechreuodd Iesu siarad am ddŵr bywiol, mae dealltwriaeth yn aros ar y lefel gyffredin a daearol. Mae angen i ni fod ar un natur agored ac y dangosodd Iesu, fel ein bod yn gallu cydnabod bod y meysydd yn aeddfed ar gyfer cyneufu a derbyn y dŵr bywiol hwnnw. A fydd yn newid pob rhan o'n bywydau ac yn ein hagor i bosibiliadau newydd yng ngrym yr ysbryd. Pan oedden ni'n byw fel hyn, bydd Iesu'n dangos i ni gwir ystyr addoliad. Fel ein bod ni'n cael ein grymuso i wneud yr hyn mae Duw wedi'n comisiynu ni i wneud, wrth i ni gofio geiriau Iesu unwaith eto pan ddywedodd. Fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd, a gorffen y gwaith a roddwyd i mi. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol rhyw.
Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bobl byw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. A cyn i ni weddio, gai ofyn Hannah Sarah Nemo Holly a Seb i dod o flaen yr allor. Newch chi eistedd. Ac wynebu'r cynulleidfa. Mae Sarah yn hapus iawn. Jyst i ddweud diolch iddynt. Diolch yn fawr iawn am popeth da chi wedi wneud. Gweddi bach i chi gyd. Felly mae Hannah, Sarah, Nemo, Holly a Seb yn dod i ddiwed eu cyfnod fel ysgonheigion yng nghor y gadeilan hon. Ac felly gofyn nhw'n am fendith Duw arnynt wrth iddynt baratoi ar gyfer eu hymdrechion yn y dyfodol. Bydded i Dduw a ddechreuodd y gwaith da hwn ynoch ei gwblhau, gan eich galluogi i ddefnyddio eich doniau i'r eithaf. Bydded i Dduw rhoi'r gras i chi wneud dewisiadau doeth ac yn fod yn ffyddlon eich ymrwmiadau. Bydded i Dduw eich bendithio a doethineb mwyn i'r hyn yr ydych yn eich gredu yn eich calonnau ei dangos yn eich bywydau. Bydded i Dduw yn gwylio eich mynd a'ch dod yn nawr a hyd byth, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo gyda chri yn wastad. Amen. Diolch yn fawr. A poblwch? Rhaid iddynt wneud yr un peth y gwasanaeth nesaf hefyd. Felly gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Duw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys a greuwyd dy ogoniant. Gweddiwn dros ein hesgobion Andrew, ein harch esgob, a David esgob Enlli, a thros weinidogaeth fenyddiol Eglwys y Groes a gadeilan hon. Estyn i ni dy iachadwriaeth ath egni ynghyhoeddi dy newydd da. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros ein cymunedau, y ganed oedd gariad, gweddiwn dros bawb sy'n bywydau bregus a phryderus yn ein cymunedau ar hyn o bryd. Estyn i ni oll dy ysbryd bywiol a thaionnus ffyrdd. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros dy byd a greuwyd gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros pobl ddioddefus Ukraine, Gaza ac Israel, gan erfyn am gyfiawnder a heddwch yn y gwledydd hynny. Estyn i ni dy dangnefedd a thgymod gwednewidiol. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl, wedi ei creu ar dy ddelw ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf, ac o'n cymuned ni, fe gofiwn Andrea Fogarty, Peter Lewis o Ffeiriad, Dimitro, Ifan, John McGovern, John Watkin Jones, Helen Lincoln, Bill Lovelock, Susan Lloyd ac Anne Parry. Anadla anadl einioes arnynt,
a dŵg iddynt dy garedd a thras. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr hair ydym yn ei caru, ond na gwelwn mwyach. Gweddiwn dros yr hair sydd wedi marw yn ddiweddar, ac yn ei plith. O Manshi Jebaji, Grace Bush, Richard Hudson, Windy. A thros yr rhai y gedwyr ei gwyl goffar dyddiau hyn yn ei plith. Evelyn Peris Owen, John Hughes o Feiriad. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan uno gweddi a gweddiau mair, Mam Duw, deiniol a'r holl saint, cydweddiwn, dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.
Deion i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deion i'r fangre hon a'r gwyn sy'n mwyneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolch yn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythiwiol ddiw, trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Gan mai ef yw ein hach offeiriad mawr, yn ryddhawdd o'n pechodau, ac yn gnaeth yn offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeinau'r nef, gyhoeddyn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddiw, creo'r pob peth, roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi di fwyno ddelo honno a syrthio'n bryn o thogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe hildiais di farwolaeth fer y cael byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bywyd ni fyw yn ddiwedd, ac yntau o'n amninau. Sancteiddia ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y byddwch ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch fe'i torodd a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddau drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper, cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed y cofamod newydd, a dywellau drosoch a thros lawer, meddeiant pechodau. Gwnewch hyn, bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar baro hwn a'r cwpan hwn i ti.
derbyn ein habedd o ddiolch a moliant, adfer ac adfwyad y holl bobl, adnewydden ni a phab y gweddi yn trostynt, a thras a thfendydd nefol, a derbyn ni yn y diwedd, gyda holl saint, ill lawenydd di-derbyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddwef, gydag ef yn ddwef, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iechawd yn ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau dy enw, deled y dernas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dylw i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, weithi'r gwared ni rhag drwg, cynnig seiddo ti o'r ddenas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegrir a thysbryd yn un corff, fel na fydd yn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dylun, a'r agosadrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw a fo gyda chwi bob amser. A gadw di yng nghariad Crist. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Corff Crist ath gadw yn y bywyd rhagwyddo.
Corff Crist aeth gadw yn y bywyd tragwyddo. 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 Corff Crist aeth gadw yn y bywyd tragwyddo.
gras a thangnefedd, a fo gyda chwi. A'r gadw di yng nghariad Crist. Bydde di gariad Crist Iesu eich dwy'n ato ei hun. Bydde di rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenwych calon, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich blid, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen. Amen.